بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 57-й хьадис хьаоьцур ду Ӏумдатул Ахькам чуьра, ламазан жайн дуьйцуш дара вай, ламаз дар дуьйцуш, ламазан дозалла дуьйцуш, ламаз хенаш йийцира вай. И тахана жамаӀат ламаз дуьйцур ду вай. ЖамаӀат ламаз дозалла. И вай цхьа хьадис хьаийцира жамаӀат тӀехь. Делан Элчано аьлларг, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дечул а жамаӀатехь дина долу ламаз 27-за дезагӀа ду аьлла. 27-за дезагӀа ду аьлла дара цхьа риваят, важа риваят 25-за дезагӀа ду аьлла дара. Тахана Аби ХӀурайрагара хьадис хьаоьцур ду вай, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر. Баккъалла уггар деза долуш долу, мунафикъашна уггар хала долуш долу ши ламаз, иза Ӏуьйра ламазий, пхьуьйра ламазий ду хьуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мунафикъашна уггар хала долуш долу ши ламаз. ТӀаккха и оцу ши ламазехь йолуш йолу ял царна евзаш елахь, царна хууш елахь, оцу ламазе уьш богӀур ма бара хьуна, когаш тӀехь текхаш баьхкина а богӀур ма бара хьуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И тӀаккха кхузахь вайн билгал долу мунафикъ наха и ламазаш нехан дуьхьа деш хилар. ХӀунда аьлча Делан Элчан замангахьа Ӏуьйра ламазий, пхьуьйра ламазий полный бода тӀебеанчул тӀаьхьа бен деш ца хилла. Ӏуьйра ламаз а боданехь деш хилла, пхьуьйра ламаз а боданехь деш хилла. И тӀаккха хьуна ха ма ца хаьа, мила веана, мила ца веана ламазе. Дийнахьа нехан дуьхьа деш ма дуй цара, в основе ламаз шаьш хьанал ца байта, шайн даьхни хьанал ца дайта, шайн зударий хьанал ца байта, шаьш шайн дегӀанаш лардеш деш ма дуй цара, ламазаш мунафикъаша, цундела ма буй, куфр чохь ду царна, ислам дин выявлять до цара. И тӀаккха иза, масалан, раз аьлла буьйса тӀе яа гуш ма дац уьш баьхкина ца баьхкина. ТӀаккха и цундела ца богӀуш, Ӏуьйра ламазе ца богӀуш, я пхьуьйра ламазе ца богӀуш, нехан дуьхьа уьш лелаш болу дела, и Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьлла и хӀума, Дала вахьйу доссийна, и тӀаккха цо аьлла, баккъалла уггар хала долуш долу ши ламаз, хӀунда аьлча пхьуьйра ламазан саг гӀелвелла хила чу ваха дӀавижа лаьа цунна. Шен болх бина ца велла ден къа а хьегна чу ваха дӀавижа лаьа цунна. Ӏуьйра ламаза и наб еза ю цунна, и наб йоха а йина, хьалагӀатта ийман деза Ӏуьйрен. И пхьуьйра ламаза даа даша, дӀавижа а, шен наб йохуш а, и даа дина бен дӀа ца вуьжуш, ийман деза сагана, цундела а хала ши ламаз ду и шиъ. Хала ши ламаз ду и шиъ жамаӀатехь дан. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йоккха ял ю аьлла, цу шина ламазгахьа текхаш богӀур бара уьш, шайн хууш делахь цигахь йолуш йолу ял. И тӀаккха цул тӀаьхьа олу Делан Элчано: ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام ثم آمر رجلا فيصلي بالناس. Цул тӀаьхьа шена дагадеанера, боху Делан Элчано, ламаз дӀагӀоттаде аьлла, ламаз дӀа а гӀоттадайтина, царна тӀе цхьа эмир гӀоттийна, имам гӀоттийна оцу ламаз дечарна тӀе. ثم أنطلق معي رجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. И тӀаккха и нах сайцани, имам дӀа а гӀоттийна оцу межиг чохь, цхьа нах сайцани хьа а эцна, дечигаш эцна тхайцани, дӀа а вахана, и ламазе ца богӀуш болу нехан цӀенош дагада дагадеанера шена, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И билгалдоккху цо оцу мунафикъашийн оправдани а йоцуш, Ӏузр йоцуш, ламаз ца деш волу, междиге ца вогӀуш волу сага, цунна Ӏазап догӀуш хилар Делан Элчано билгалдоккху. И тӀаккха чӀогӀа хӀума ду цунна дагадеанарг, чӀогӀа хӀума ду, кхечу риваяташкахь аьлла цо, церан чохь бехк боцуш болу зударий, бераш дацахьара, ша царна тӀехь цӀенош дагийна хир ма дара аьлла. И цундела и ламазе ца вахар, жамаӀат ламазе ца вахар, междиге ца вахар даккхийчара къинош хилар билгалдолу вайн. И тӀаккха Ӏеламнахана вайн юкъахьа, вайна ма-хаъара, къовсам бу, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадис тӀе а тевжина, цхьаболчара Малики мазхабехь, Абу Хьанифа мазхабехь, ШафиӀи мазхабехь межигехь ламаз дар чӀагӀдина суннат ду. ЧӀагӀдина суннат ду иза. Ваджиб дац иза, фарз а дац иза. ТӀаккха цхьаболчу Ӏеламнаха цара аьлла, церан хьадис, церан далил вай хьалха дийцина долу хьадис ду, и ша жамаӀатехь дина долу ламаз ша динчул дезагӀа ду аьлла долу. И дезагӀа хилча, яра нийса ду, важа а нийса ду, но важа дезагӀа ду аьлла цара, суннат ду аьлла, цу тӀехь сацам бина цара. ТӀаккха кхечара аьлла, хӀан-хӀа, фард кифая ду иза аьлла. Фарз кифая ду, цхьаберш бахча кхечарна тӀера догӀуш ду аьлла цхьаболчара. Амма имам Ахьмади мазхабехь болуша ахлул хьадис эр ду-кх, хьадис гергахь болуш болу Ӏеламнаха, мухьаддис олу-кх царах. Оцу мухьаддисша а, имам Ахьмади мазхаба а фарз Ӏайн ду аьлла ду. ХӀора бусулба сагана тӀехь ду, боьрша сагана, хилла ваьлла волу боьрша сагана, къанвелла воцуш, цамгар доцуш, шен Ӏузра а йоцуш волуша бусулба сагана тӀехь ду аьлла, мазхӀаб ду церан, иза, Аллаху аӀлам, далил долуша, гергахь долуш долу мазхӀаб иза ду, жамаӀат ламаз фарз хилар массарна тӀехь. Фарз хилар, цига ца вахча, бахьана доцуш цига ца ваханехь, иза къа хилар, цхьаболчара ма, даккхийчара къа хилар, я хьадисца далил лаьцна, хӀунда аьлча Делан Элчано шен церан цӀенош дагдан дагадеанера шена аьлла, иза даккхийчара къа ца хилча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш дац иштта хӀума. Амма цхьаболуш болу Ӏеламнаха ма, захирича олу цара, захирича ма, и ламаза шен цо жамаӀатехь ца даш чохь динехь цу ламаз къобул хуьлуш дац аьлла цара, жамаӀатехь дан дезаш ду иза аьлла. ЖамаӀатехь доцуча ламаз дан а дац аьлла, цу тӀе вахана Шайхул-Ислам Ибн Таймия цу тӀехь ву. Ламаза жамаӀатехь доцуш долу ламаз, ламаз дац аьлла, цу тӀехь сацам бина цара. Иштта, тӀаккха вайна билгал долу и фарз ламаза жамаӀатехь дар деза хилар цхьаъ далехь. ТӀаккха шолгӀа далехьа маьждиг долуш, шайн цӀахь Ӏаш болуша, уьш Ӏаш балехьа, царна тӀехь фарз Ӏайн хилара, жамаӀатехь, маьждигехь ламаз дара, царна тӀехь фарз Ӏайн хилехьа, фарз Ӏайн хилар вайн билгал долу. ТӀаккха и тӀаккха Делан Элчано дуккха хьадис ду цу тӀехь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьрзе волуш волу Ӏабдулла ибн Умми Мактумига аьлла-кх: «Я Расулаллах, бӀаьрзе ву ша, шена Ӏузр юй маьждиге ца ваха», аьлча, цо: «Ю хьуна», аьлла цо. ТӀаккха юха: «Собар де», аьлла Делан Элчано, «дӀадаш долу азан хези хьуна», аьлла. «Хеза шена», аьлла, тӀаккха хьуна цхьа Ӏузр яц хьуна, аьлла Делан Элчано, Ӏузр ца елла цунна. То есть Ӏузр цунна шен, даже шен, ша маьждиге дӀавига саг вац шен, аьлла хилла цо цуьнга. ТӀаккха Делан Элчано Ӏузр ца елла цунна, ламазе лела веза хьуна аьлла. Оцу Ӏабдулла ибн Умми Мактумина тӀедиллина цо, и тӀаккха Делан Элчано кхечу хьадискахь аьлла: «من سمع النداء فلم يأت فلا صلاة له إلا من عذر», аьлла. И азан хьадаш хезаш шуна далехьа, хьадаш шуна хезаш далехь, Ибн Мажа чохь деана долу хьадис ду яра, цхьаболчара гӀийла ду аьлла яра, цхьаболчара дика хьадис ду аьлла. Шуна азан хьан хезаш далехьа, цунна ламаз къобул хир дац шуна, цунна оправдание яцахь, иза маьждиге ца водахь, аьлла Делан Элчано хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам. И цундела вайн билгал долу оцу ламазе вахар деза хилар, жамаӀатехь иза дар деза хилар, тӀаккха и жамаӀат ларъян езар, и тӀаккха цхьа низам далехьа, и ламаз маьждиг доцуш, гӀоттийна низам далехь, масалан, цхьана шахьарехьа, ламазан чоь выделить, барт бина, я хьайнехк ламазе, я хьайнехк ламазе дийр ду вай мел кӀезга аьлла, барт бина далехь, изза фарз, изза хьукум ду шуна цунна. Масалан, вай цхьа барт би-кх, я ламаз а меттехьа дийр ду вай аьлла. Изза хьукум ду шуна, оцу маьждигехь хуьлуш долу хьукум ду шуна оцу сагана, иза цара тӀедиллина далехь, иза фарза ду шуна, и массо а ван везаш ву шуна цигахь, лаахь ца лаахь, тӀаккха шен аьтту мел бегга ван везаш ву цига. Иштта вай окху хьадискахь билгал долу жамаӀат ламаз фарз хилар, тӀаккха мунафикъашна уггар хала ламаза, Ӏуьйра ламази, пхьуьйра ламази хилар, тӀаккха бехкам боцуша, жамаӀат ламаз дитиннега цунна къа леташ хилар билгал долу вайн. ТӀаккха Ӏуьйра ламази, пхьуьйра ламази деза хилар билгал долу вайна, кхечу ламазашел а, хӀунда аьлча аша уггар хала долу дела. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.